Inataban kan 42 anyos na si Ruel Madridano kan Barangay Rawis, Legazpi City ang pagpasiring sa opisina kan Social Security System o SSS Legazpi Branch. Nag-apply kaya siya nin salary loan sa naunambita na opisina. Istorya niya, kan maisihan niyang pwede sir nang makapag-avail nin loan ang mga miyembro kan SSS na naapektaran kan Bagyong Christine, tulos niyang pigprepararan mga rekisitos nga ni makautang sa ahensya. 18 taon naman da siyang nagtatrabaho bilang security guard. Kung mapapaonrahan, ininadaan ni katulong beses na pag-loan niya sa SSS. Igagastos ko po sa duman sa pagpa-repair kayo ng pispa, saka may isa taniman kong mga saging, naglalos na ng tumba, papatrabaho ko po ito, papatayo yung ibang mga saging, tapos parang ipaparepair ko lang, makuha ko ng babayaran na tao para tapos yung iba sa tindahan din. Nag-ibahan man ang magtugang na sinda Lola Evelyn, 70 anyos, asin Lolo Beato, 73 anyos sa pagpasiring sa SSS para isihon ang estado kan pig-apply na pension loan ni Lolo Beato. Sabi po madam kang tugang ko, alibawa nga ako, kami baga, tasya baga, gorang na kami, itataga daw po sa, alibawa para ko just mag-ilang. Sutugan ko na po madam ang makapot kan kumbaga sutugan ko ang mamanage kan ko na pagurang ba aliba para just baga madam mag-ilang. Oktubre 24, kani-anunsya rin ni kan SSS, pirang aldaw makaliyes naman rapado ang Bagyong Christine. Sigun kay SSS Legazpi Communications Officer Jeanette Mapa, inimanan sa indang kasimbagan, nga ni luway-luway na makahawas ang sa indang mga miyembro asin pensioners sa pasakit na darakan uminaging bagyo. Paliwanag ni Mapa, ang mga employed, self-employed as in voluntary members na gustong mag-avail kan 1-month salary loan dapat igwa ng 36 monthly contributions. Mantang igwa ng 72 na posted contributions naman ang mga maawot na mag-apply sa 2-month salary loan. 2 taon man ang pigtaong palugit kan ahensya o 24 monthly amortization sa mga ma-avail kan programa para mabayadan ng sa indang pagkakautang. May annual interest rate man ining 10%. As of now po, open na po ang satuyang salary loan for our members and ang pension loan naman po for the pensioners na affected po kaini yung severe tropical storm Christine. So para po duman sa mga members na buot na pong mag-apply for the salary loan, ang application po kani online. So inat na po kayo po naka-register na po sinda sa satuyang SSS website sa www.sss.gov.ph. Ang mga retiree pensioners naman ang pwedeng maka-avail nin pension loan na equivalent sa 3, 6, 9, asin 12 times kan sa indang basic monthly pension. Idugang pa ang 1,000 pesos na additional amount. Alagad, daimalampas sa maximum amount na 200,000 pesos. Kinakaipuan man daing deductions ang pensioner borrower sa iyang monthly pension, asin warang existing na advance pension sa irarom kan SSS Calamity Assistance Package. Yes po, for our SSS members and pensioners na buot pong magpaigdi sa satuyang opisina, so kaipuhan na po magdara ng SSID or any two valid IDs. Again, ang samuya pong pakisumaro sa kang buong pamilya po kang SSS, sa gabos pong mga miyembro and mga pensioners nang naapektuhan kaining bagyo. Kaya po kung kaipuhan po nindong assistance, open po ang gabos na SSS branches para po mag-assist sa indo. Mientras tanto, apwera sa pag-walk-in sa mga SSS branch, pwede man na magpadala nin pension loan application online sa paagi kan may SSS portal o www.sss.gov. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.